Asafu Ndubu niho twaraye wowe uracyari ntabwo zabigayaza akakura artinda kakajukura kashi wabwe habunche babatamu kandi wabunche ko bayiko basasira iyo basasira ngwizina ratafa mbashikwiha kwihano bo takaita gambuzi nyabonye n'imyaka 5 n'ibiri tataka gwomu obortaro mukamwisha murarumka abhekera no mu kitandike kishaka twabagemurira buri kimwe cyo omugurisi bayine betartagemwa no manya mbwe na Asafu nakakonge na batere misya hansi ahanda bariyo batshara mabere mbuzi zaitu ente zaitu twakirisa twakikama mbwe ndetri yaha isome nyo wibanyarigere kufa konka barigere kuntahirira abandi batira mukamihanga n'ingambira butakwika ngenzera amahanga mwingi nakoronda wamburira bundi ahandi y'ikimuga ente bakayitema omukataha mu bwasabasaba ebiro nibirengwa nkuriremu na Asafu na Kakongi bandi batira banshango mukana bariya yanga na musasizi n'embundu n'ebitanga mukamanje nyamba ati nyine cyo gukora ndiye mfakazi ndiye mfuzire abahindi nishomera abana banje bashomera ombwe ntubakishoma tiyambe tata nkuronzire wamburira naburo kwika twafa kubine kirotereire ntfa kubaha twemereire tiyambe tata n'amashomero gahumbirwe ntangura retereire ntfa omuntangura ntweyerra na hata masasi gatwimuka handa aha ishomero rya government rya kigayaze rwatere izo muri Karsina nyor kugambira tata nkarwana naiwe na Rwanda kishaka cyawe nafa kubi nabarisa nabayibirente ezo kurya ninge muri abana ngo abana batata batafu mbwene munywani wanjye nkataha mu bortaro na hati mbwene hati bayizire batibingamo bankwata bandi batira bantema ente bayitema badenge tasobe yamba abantu ateye tubonyabunya owe kitibwa njogere bigambo bino nganti akatonda ateni mugwanga lyange nkusaboti yambe kubanga Lieutenant Kakonge watutusiza warara Lieutenant Kakonge ya leta abakongo nobidi nekibuka bakaja bakayikomba katubona bonesa Kakonge tumazireho businge tinkumanya ngo uri kujwara uniform akatahirira abantu mu maka nebyo byone bitukika mu kubanza ntwato yoda bakatema makaganje omuntu rwa kabiri akaja nakibuka bakayija naba abameneje babo bakakwata ente zangi kamara ebiro bishatu zo mwenka yamwezo nibandamo omukurasha imbabo iribaswemeye nkanta kare gacyo aha staha home forest ya kwihanstan ka forest taha emyaka yitu tuzarirwa mutwa nyona sti myaka nkaga netanu ntaha bakatubinga batubikanze batugaramo twataha cyambo bamatatankai tunyangaro mwihangari tumsta president wihanga taho stahantu mu Rwanda burizo tumuhubururu stahantu nyangara ntubona abanje amashwe tubagokize abere bitu barara heru ntubona Kakongi yatora yatwitense gitsimbire mti yageze tuzenkai katwabona boine kurgoba kustega majingiri hangar tahandi bona abantu bakoda bonda none banyetera wakiboga Wilson nyine myaka nkaga na mushanju nkazo mu forest nyine myaka 8 noro kundu kwingana abana banje ningana nabo tiyaha ntubona ntubingo munsi yitu yitwarwanira mu rutaro tukakuyiho mu kishaka mwene hatya rutaro rwa kabiri yinanyagirwe mu ente zatati ikafikwaho tatabaka muitse nkoni ndiyaha nimbona mukamanje kandi koko ndebashanaho kamanya mbaye ninkoro wawe kunyizire naboro kutaha ense embuza abantu nifa amaseno gacokera amajoro bagotya abantu babatema batambira abana ntwitoka Kakonge na Asafu Kakonge wakubera wari kutambira wari kutwita korani cyo wamutwarira mushaka ngo aje kore byo hato ntibyo gukora ari yatayire msyahanda na hata turugamba ganje ninye musimenta Farida
twaturiye tubyamye twija twahurura twashanga enjo nizisya abantu bagira muzee aryemu pitu nibatweshungana turyemu twatere nduru twabura batuyamba twaguma nko kuturi yaha binda nshaba tuyambe ntina no kutina nitomanya omomo ntina hati no kushohora ntina bene batuyamba abantu batumaraho ubusinge twaburwaho kuhongera Karsina nkandi yaho nyekiro shaha nkamwenda nkanyukira kushaba haza kugira nti ndewo moro guri hanju nyimuka nyimutse abantu nyimutse mcyarange shora haza kugira nti abantu ndewe nje nasafu ukwezi kwa mukaga benda kunyica munga mu rugo rwanjye munze mu rugo rwanjye ejo imodoka zivuye mu estate yawe ngiye kugera hano nsanga urugo rwanjye barwokeje kandi rwokejwe na Kayihura na Gakongi na Safu njya kuri polisi bamereza advance yiyo mfite hano none derinzi yanjye yahiye yashizeho president turasaba tuyambe turakwinginze koko natwe turi abanyayuganda Kayihura mbe utwica we na so umunyayuganda nk'abandi Asafu twica so umunyayuganda nk'abandi twege ko ari twege batoranyamo bebe ko nabatica ibyabo president turasaba tuyambe bande birahiye abaje barambwira ngo ninsohoke mu nzu ngende ngo ninanga baranyekerezamo nanye nsohoka mu nzu ndirukanka ukwiriye kudutabara nyiri igihugu hata igitsiro Kakongi naje ngwa nkwate ba mizensi nabagenzi banje banagenzire nabo yakangi tingitahamu do kubanyukize njire bawindi bampiga hato bawindi bende kwita mukazi wanje nabana tintahamu na hato bokokore ni statement bakagyotsijo nyizire nyuma yose mbenyishereke nkungasafu no kunta ahantu ntahantu zarirwe natate nkuru nho yagwire natata ntari nyo ntaha atinkargahoga aha nako itut kargahoga nangwa tukafurukaga ntwaza buremezi tutaha nho tutaha ne bintu bitu babitire nho imbuzi baziririre nente baziririre nho bayitira bagenya bakwijaha takir kwijaho motoka takir kwijaho pikir kwijaha tubakir kompante yempano takir kwijaho nte nkuko eshoka katahwana kwe kushoka bagikwata bagitere namba nembuzi zanje barije kwitere namba bayitwara